Yun ang pigsarabi ko kaya. Na dai naman ako sinarabayan talaga. Dai lamang rinirumdom. Oh, si Kapitan Kulang, uyog-uyogon mo. Ako talaga dai ako unang natutunawan kan araw kaan. What? Grabe, grabe akong kamag-anak, grabe akong kamidbid, grabe akong barkada. Saro-saro isa nang buminuto. Buhay ko, sadiri ko. Na-high blood na naman ako. Pati ang araw naman kaini, pati ripigo na naman ako kan agom ko. Yun na naman ang problema kaini, oh. Daog na ngani sa parakapitan. What? Oh. Hapon! Hapon, hapon, ako malibong ang payo ko. Kapitan Kulang. Oh, no! Dagos na. Dagos na. Kumusta na rin? Kumusta sa eleksyon? Minalugsot pa sana kaya ako. Dai ko aram kung ano na ang sitwasyon kan sa eleksyon. Siisay nanggana? Kumusta mo? Duman sa balyo, tagana. Ako, malibongon ang payo ko. Naubos lamang sa muna paipit-ipit ko dyan. Bata ito, panghulog pa ito sa lending. Mahulog ako sa Miyerkules. Aw, daog ka? Jesus, na pangyari. Dai mo aram, ang nakuha kong boto, saro-saro eh. Ako sana buhay ko sana ang nagboto kang buhay ko. Di ka Ako ang linaag duman, ang linaag mo duman sa lista. Iboto mo, Kula. Kula baga? Nata sinurat ko duman, Butla. Oh, no! Imbis na nilagdagan, imbis naging duwa man lamang kato sa boto ko, makasupog lamang. Iyo ang nakalaag duman. Kapitan Kula ngani, isinurat mo pa lang, Kapitan Butla. Eh, disqualified baga, nadaog ko man ang ganito pag-iskotinyo. At least, nagboto ako sa imo. Kaya buda pa lang, nagdigdi ako sa imo. Oh. Mapasalamat ako. Mapasalamat ka nata? Naka-grocery ako, kan tinao mo. May duwang sako akong bagas. Oh. May kape akong duwang garapon. Oh. May asukar na kabang sako. May tapa. Yeah. Ika, kumusta? Pagkatapos ng Hublas ngani, hublas. Pati so, kunya ko, atatsikis ko, ni piso, wara na tada, ubos talaga, hublas talaga. Ano, masubli ka sa Dai na ta, matyaga ako diyan kan, kunya, no? Mangahoy na sana ako diyan, ta. Grabe ang lugo-lugo ko, ang mga pag-iriba ko diyan. Susilin mo mala. Ano bang, iprininda ko na ngani. Ano? Ta grabe ka, oh, no! Dai nang iba-iba ngani. Luminon pa ako. Nasa pa naman sa gastos mo? Gastos ko? Oo. Jesus, kung alam mo, taga kulong baga digdi ang botante sa barangay Maribao. Oo. Tigpara, ano sana ako, oh. Pigparalansin naman sana ako. Sabi da pa, no? Kung naturog ka ng ultima ora. Nagkurog-katurog na ngani ako. Kampantihon ka naman pa. Kampante ngani, ta sabi mo ngani, tatabangan mo ako. No, what? Yung ngani, yung paano ka nasa bulod ako? Nahiling ko na nagkakaranap-kanap na may pagkabangko. Oh, yan na. Dapat ko ta, nag-usip ka sa kuya. Kung ano ang mga sistema. Ito, nagkakaranap-kanap na. Sa may sayan ang kunya, no? Pagtiko mo pasiring duman, pagtiko pasiring, pasiring duman. Sige na silang tiko. Sige silang tiko, oo. Grabe talagang karanama. Sa hikuda mo talaga. Kaya ako duda talaga. Niya ako, gani, mahigpit niya ako ang laban talaga. Uyog-uyogon mo, ah. Ang may advice ko sa imo, ayaw. Dai na ako mautro diyan. Umutro ka pa. Dai na, makahida po na. Grabe lamang nagastos. Iyan talaga, magastos yan. Iyo ngani. Arugon mo akong botante sana, nakadakol. Kaya ngani, sa masunod, dai naman ngani ako malaban. Ako naman ang malaban. Ika, ako naman ang makuha kang ano mo. Oo, supaypay. Iboto ko, Kapitan Kula. Aya. Ay, dai man. Ta ilalag ko ngani duman. Call. Call sana. Araw tayo niyo mo. Binalayaan ako digdi sa laog kan harong. Ako pa naman ang papagtiripigon kaini. Awa, si misis mo. Dai mo naman ini yung garatungan ng mga linabahan na ini. Ako na nga na naglabakan. Ako pa ang papagtiripigon. Grabe ng abuso. Maplantsa ka talaga. Maplantsa ngani ako. Nawawala sa plantsa. Kaya sila naman daw ang suminurubli. Ba't ang mahal na? Kabang milyon. Dai ka na mag-high blood, ayaw. Dai ka na ma-high blood. What? Ayaw. Dai ko kaya matanggap an arog kaya na sitwasyon. Sports lang. Oh, no! Ano, ang basketball? Sports lang, ane. Ayaw. Oh, nagkapaypayan. Yan. Ay, matangkilo. Sure ko, dai na nagarana. Ano, naputulan ka, ki? Nagkapurutulan ngani ako ki kuryente. Ta dai pa ako nakakabayad sa, kunya daw, kakuryente.